kun Saidina Ali leboh sifat god iduk ba urinang dan hanagat iduk ba uragam. Yang pertama sifat yang god ba urinang sifat krit urinang god uragam krit hanagat. Krit ge bagi lehe na krit atadro kudro peng na bakso mesti ge hai pajuh ipe status menteng pajuh dan ikebah peng. Yang kedua krit atadro kegop menyo kudro dumpu jahamok menyo kegop maud. Yang kelhe krit atagop kegop. Tah contoh dengku peng BLT yang lagi baru sah ta Jokowi ijo kurang gasin hana merumpok populan ka bengeh ku pakosi atagop kegop tanyo yang bengeh nyan krit atagop kegop. Sifut krit god ba urinang hanagat ba uragam. Pakan god krit ba urinang supaya nak selamat harta lako. Gebedah ayah geminta rezeki merumpok peng gepuo peng rumah mak nyopat na peng 1 juta tak kebah ketika ka antu Jumaan uku tak ju udayah god ayah. Pah tru ro Jumaan ke kelayah mak peng bersalon ku baho na ayah 4 mentang mu balut lagi berusaha mu karet hana lung kanto aputuh pada karet lung sambung ayah. Nah nyaurinang lagi yang beres krit supaya selamat harta lako. Manyo tam kawin ngurinang buha adek 4 napeng diuta jut hingoh kalake hai aja kacok peng baro pat hai peng baro opane na long ka kubayu punane arithan hinan buno liko rumo ilake dintan harta lakoi pupa hanagat. Kemudian urinang god adalah urinang sifat sombong uragam sombong hanagat. Pakan urinang sombong god tungku menyo urinang sombong lebih selamat ibadah negara tido ijak bajalan idu anu muda wak gede namu lehe icuke hai jika hui ji tiga tawa ka klep mata itu ut ngon di samping ka hui ju irhom kana bete selamat karena sombong. Yang kelhe sifat yang god ba urinang adalah sifat male hanagat male ba uraga. Menyotanyo ayah male urunyo rumah sang meninggal ke mandum ayah penama ayah hanalebu hanale miuk makan hanale tira ayah hamita ti lung preh ni rumah oma hang ku tujik ja male ku nyamate gi rumah maka male gat ba urinang hanagat ba uraga. Tapi ma uronyo urinang dithat male maah lu begah uronyo pesta lam kampung itanyo pakaian kamu setel nujuh medih pakaian pesta medih pakaian tri putra nan umit meno pakaian sehingga uro pesta uronyo wate tajak pesta kentakalan mungkalan na model urinang pakai jilbab model palit badaku kamu bohnan jilbab sakaratul maut hanya ipalit badaku jilbab nyomenan tengku cara pakai jilbab dalam agama kan no perintahkan dalam agama wate pakai jilbab hamparkan di hati dada supaya bek lemah bentuk dada uronyo ipalit badaku jilbab dada mu pampang luar ikut lengan haikak dapat jo kauria kaca oro satu tu ora baru haik long katro kantro mu cekak daku lepai ha maah lun pegah wate tapalit jilbab badaku nyo yang lun pegah uronyo kurang male danyo dada mu pampang luar padahal dada YouTube bentuk aurat wajib wate top aurat top warna serta top bentuk itanya uronyo warna aurat tatuk bentuk hana tatuk malah tabungkuh kan lontong. Oh tungku ku pelemah ba uragam itu pu atanya na batanya ada hana pelemah hampa teh tanyang baru nyompat ikamu agam tu pu atanya na ba urinang menyodron memang urinang ada hana pelemah kamu tu pu nyana model pakaian ikun purohna ni putri duyung mucika hino batu mucika bakeing padahal ji ngonji 10 meter pada dah kajak kena saya dengar jem bayar depre pakau meno pe yang perlelun pegah pakaian yang laginya hana syariat tagay nan dengar mak bumale dan nyoji kurina maka